Коммунал шӱкш шотышто реформа Марий Элыште Россий законодательствын йодмашыж дене келшышын эртышаш, а республикыште илыше-влаклан качестван суаплыкым темлыман. Ты реформым шуктымо йодышым регион вуйлатыше Александр Евстифеев шке тӱткышыштыжӧ куча. Тудо Йошкар-Олаште шӱкым сортироватлыше комплексыште лийын. Тиде регионышто кызытеш ик тыгай комплекс гына. Идалык жапыште тышке Йошкар-Ола да Медведево район гычын 200 000 кубометр шӱкшакым кондат. Тачысе кечылан тиде комплексын вийже республикылан ок сите. Кызыт предприятийыште шӱкым перерабатыватлаш, шке производствым почмо нерген шонат. Регион вуйлатыше предприятий вуйлатышылан да муниципал образований вуйлатыше-влаклан шӱкым погаш контейнер-влакым вашталтыме да у контейнер-влакым вераҥдыме шотышто графикым ышташ темлен. Палемдыман, Марий Эл пеҥгыде коммунал шӱкым погымо реформым илышышке сайын пуртышо регион-влак коклаш пура. Школ корно-влакым тӧрла. Тидын нерген республикысе Виктерын заседанийыштыже Виктер вуйлатышын икымше алмаштышыжын пашажым жаплан шуктышо Александр Сальников палемден. Корно лӱдыкшдымылык шотышто республикысе кугыжаныш программе почеш школ автобус-влакын маршрутыштым шотышко конда. Тачысе кечын республикысе корныла дене 304 автобус маршрут коштеш. Школ автобус-влак кажне кечын 1643 километр кужытым кудалыштыт. Но южо вере корным ачалаш кӱлеш. Кажне ийын апрель тылзыште школ маршрут-влакым тергат. Марий Эл вуйлатыше школ маршрут-влакым ачалыме шотышто радамым ышташ да район администраций вуйлатыше-влак дене тиде йодышым рашемдаш кӱштен. Ӱмаште школ автобус-влак кудалыштыме корным олмыкташ республикысе бюджет гыч 943 миллион теҥгем ойыреныт. Тиде кӱлмӧ гыч 62% наре. Тений август мучаш марте Кокшайск ден Озаҥ тракт кокласе участкым олмыктат да уэмдат. Мут Кокшайск воктенсе йыр савырныше развязка гыч Кожласола марте шуйнышо корно нерген. Тудым олмыкташ 13 миллион теҥгем ойырат. Тидын нерген кугыжаныш закупко сайтыште аукционым вӱраҥдыме. Контрактын условийже почеш подрядчик 4 километр кужыт корно дечын посна транспортыш шичме кок площадкым, шонданым, автопавильоным, эстакадым да стоянкым олмыктышаш. Ачалыме паша 3 август марте мучашлалтшаш. А те паленда, уло тӱня мучко вӱдлан пӧлеклалтше тичмаш пайрем уло. Тудым эше ООН-ышто кӱлеш пунчал дене пеҥгыдемденыт. А тӱҥалынже чыла 1953 ийыште. Тылеч вара кажне ийын 32 мартыште вӱд дене кылдалтше моткоч шуко мероприятийым эртарат. Марий Элат ӧрдыжеш огеш код. Мутлан, Тимофей Евсеев лӱмеш тоштер школлаште тунемше-влаклан оҥай мероприятий-влакым ямдыла. Нунылан лӱмынак интерактив программым ыштен. Тыште вӱд дене кылдалтше шуко оҥай фактым ойленыт. Викториным эртареныт, эсогыл опытымат ыштыктеныт. Кажне ийын тиде пайрем пайремлалтын толеш да кажне ийын шке девизше уло. Мутлан, тений 2013 ийыште тудо тыгай девизым шке семынже наҥгая. Нигӧм ӧрдыжеш кодыде. Тыге ме шкенан тоштерыште вӱдлан пӧлеклалтше пайремым эртарена. Тиде пайрем эн ондак интерактив программыште шога. И каласыме шуэш, эн ондак, конечно, цельже тиде араламаш да перегымаш. Евсеев лӱмеш тоштер вӱд дене кылдалтше акцийыш икымше гана 2012 ийыште ушнен. Тиде жапыште мероприятийыште шуко икшыве ушнен да вӱд нерген эше шукырак оҥайым пален налын. Тачысе кечын вӱд экологий йодыш пӱсын шога. Чыланат палат, мемнан илышна тичмаш вӱд дене кылдалт шога. Ий гыч ийыш ару вӱд шагалемеш гына, сандене ме тудым аралаш манын чыла ыштышаш улына. Лач тидым икшыве-влаклан изи годымыштак туныкташ тӱҥалман. Мут толмашеш, Марий Эл памаш эҥер ерлан моткоч поян. Икмынярынже Россий кӱкшытыштат палыме улыт. Нунын коклаште Морко районысо Вончо эҥер республикыште йоген кайыше эн ару вӱдлан шотлалтеш. Марий кундемыште 700 наре ер уло. Шукыжо чодыралаште верлана. Чылаже 903 утла эҥер йога. Тичмаш ончымаште 300 километр кужытыш шуйна. Икманаш, кажне пагытыште калыкын илышыштыже вӱд кугу верым налын. Тачысе кечынат вӱдым аралыме йодышлан тӱнямбал кӱкшытыштат кугу тӱткышым ойырат. Марий Элыште яллаште илыше 14 ешын илымверым саемдаш йӧн лектын. «Устойчивое развитие сельских территорий» изирак программа кундемыштына 2003 ий гыч пашам ышта. Тений тиде программе почеш ялыште шке пӧртым чоҥышо 14 ешлан окса дене полшеныт. Чылаже 5 300 000 теҥгем ойырымо. Нине еш-влак тӱшка шот дене 1 200 квадрат метр кумдык илымверым чоҥышаш улыт. Оксам налаш свидетельствым республикысе ял озанлык министерствыште ойырат. У ий дене, марий калыкын кечышотшо дене келшышын 32-мше мартыште у идалык тӱҥалын. Еҥ-влак тудым тӱнян угыч ылыжме жапше дене кылдат. Темлыме кечышот 32 ийлан. Кажне идалыкше тӱрлӧ янлыкын, кайыкын, копшаҥгын лӱмжӧ дене палемдалтеш да мом-гынат ончыкта. Шке образыж дене нуно мланде ӱмбаке колтымо шонымашым туштен каласат. Кечын, тылзын, шӱдырын вийышт калыклан илашыже шке шотан шӱлышым, койышым пуэн шогат. Тидым калык ожнысек шинчен. Тидыже мом ыштышашым, мом да кунар ӱдышашым, кунам шып вучен шинчаш але чолгалыкым ончыкташ палаш кӱлын. 2015-мше ийыште шоҥшо оза лийын. Тудо шке сӧрымыжым шуктен мо? Айста радамлен нална. Шоҥшо идалык мемнан кугыжанышлан, Россий кугыжанышым нална, Марий Элнам нална, марий калыкнам нална гын, шке тудо шыртсым, образым, койышыжым пӱтынек сулен, мо дене сулен, илыш мемнан элыштына, марий калык коклаште лийын тыныс, юарлыме, мотор пашаштыме ийгот. Кузе шоҥшо тырша пашам ыштен, тугаяк лийын. Александр Таныгинын мутшо почеш идалык шке шотшо дене улан лийын. Вет тиде пашаче янлык пасушто кинде ситышын шочын. Мӧр, снеге, ломбыгичке, олма, тӱрлӧ пӱкш сайын кушкын. Вет шоҥшо емыж саскам йӧрата. Икманаш, сад-пакча, олык ден чодыра ӱмаште поян лектыш дене куандареныт. Мӱкшат пашам ыштен, вольык иланен, калыкынат паша кумылжо шоҥшо гай ыле. Икманаш, онаеҥ семын Александр Таныгин вуйым сава. Но туге гынат ийгот шке шотшо дене лун тудым руалтен кучен, тудын дене ала-мом утыр дене ыштыктен кучен ок лий. Вет шоҥшо тудын кид дене кучаш лийын огыл, тудо шуркален. Тиде мемнан элым налаш гынат, мемнан элым 15-мше идалыкыште пешыжак пагаленжат огытыл эре. Мемнан деке сайжым шуко элже шоненат огыл. Налаш вот Английым манна или моло эл-шамычым нална теҥыз вес могырышто. Нуно ала-кузеат шоненыт, но туге гынат тиде ийготым нуно шке кидышкышт руалтен кучен, туге сеҥен огыл, кузе шоҥышым руалтен кучаш ок лий. Марий кечышотын илыш радамжым 2013-мше ийыште шордо кучаш тӱҥалеш. Тудын образше пушкыдо кумылым, чынлыкым, гармоний ден илаш тыршымашым, усталыкым да артист койышым ончыкта. Арам огыл вет 2013-мше ий театрын идалыкше. Шуко лиеш мемнан элыштат, марий калык коклаштыжат, икманаш руш шомак дене ойлаш гын, показательный, ончыктымаш лиймын. И каласаш кӱлеш, тиде ийгот мом вуча? Тиде ийготышто вет адакат кугыжанышым мый пагален гына мемнан кугыжан шонем, кугу соборым ыштат, чтобы мемнан тыгай 75 ияш мо чапланыш ийгот лиеш, тиде ме сеҥыше калык улна и кугу соборым ыштат. Чапле деч чапле, мотор деч могай шордын капше, и тугаяк мотор, кӱкшӱ деч кӱкшӱ, тыгай кугу соборым ыштат. Шордо шке шотан, ир койышан, тудым виктарен колташ ок лий. Сандене идалыкат икмыняр вучыдымо пӧлекым конден кертеш. Шордо чодыраште илыше янлык, емыж саска, поҥго тич лийшаш, киндымат жапыштыже ӱдышаш да погышаш улна. Шордылан мӱкш эҥгекым огеш кондо, сандене мӱян лийына. Вольык тӱлаҥшаш, вет шордо тудо шкежат презым ыштат, а тудо и каласыман шордо ийгот ӱдырамаш ийгот маналтеш, манын ойлен сеҥена. И мӱкш шордылан нимамат огеш мешае. Марий кундемыште шордо пагалыме янлык. Тудым Йошкар-Олан символикыштыже ужаш лиеш. Рашрак ойлаш гын, гербыште. Икымше гана тудым эше 1371 ийыште Екатерина Кокымшо императрицан кӱштыкшӧ почеш пеҥгыдемденыт. Гербын кӱшыл ужашыштыже шем драконым вераҥденыт гын, ӱлныжӧ ший тӱсан ава шордым. Садланак тудо тӱкӧ деч посна лийын. Элыштына совет кучем лиймеке, 1963 ийыште гербым уэмденыт. Тунам щитышке Йошкар-Ола лӱмым пуртеныт. Ӱлнырак лум пырче, тунамсе торговый машиностроений заводын символжо. Тудо жапыштыже сатуж дене чумыр СССР мучко чапланен. Ош тӱсан шордо вий-куатым ончыктышо образ. Янлык марий кундемын чодыра ден олыклан поян улмыжым ончыктен. 2005 ийыште Йошкар-Олан гербшым угыч вашталтеныт. Герольдмейстер, Российын сулло сӱретчыже Измаил Ефимов тӱҥ символ семын уэш ава шордым пуртен. Тудын силуэтше 1752 ийысе герб дене исторический преемственностьым ончыкта. Ты гербым Российын кугыжаныш геральдический регистрышкыже пуртеныт. Мы отправимся в Марийский лес вместе с тетушкой Зайчихой. Давайте ей мы сейчас придумаем имя. А Евсеев лӱмеш калыкле тоштерын визитный карточкыже шордо-влак лӱман диорама. 2030 ийыште тудлан 40 ий темеш. Авторжо краевед, тоштерыште 40 ий утла пӱртӱс пӧлкам вуйлатыше Николай Иванов. Тудо Саратов ола гыч лӱмын сӱретче-живописец таксидермист-влакым ӱжын. Диорамын рӱдыжлан шыжымсе чодырам налыныт. Тыгыде чашкерым, вондерым, пушеҥге тӱҥым, шудым тоштерын фондшо гыч налыныт. Лышташ ден поҥгым шке ыштеныт. А шордо коваштым Косолоп лесничество ден Шернур ял озанлык гыч конденыт. Ынде 40 ий шордо-влак диорама тоштерыш толшо кажне еҥын кумылжым савыра. Нуным ончалде, ӧрдыжын иктат огеш эрте. Йоча-влак янлыкым тӱткын ончат, шымлат. Шордо-влак сайын аралалтыныт. Тидлан тоштерын пашаеҥже-влак келшыше пашам шуктат. Янлык коваштым тӱрлӧ шукш да копшаҥге дечын химпрепарат дене обрабатыватлат. Тыгак пылесос полшымо дене пурак дечын эрыктат да кукшо лапчык дене ӱштыт. Шинчаштым ночко лапчык дене яндарым ыштат. Шордо идалык 1933, 1945 да 1937 ий-влаклан логалын. Нине идалык-влакын эртыме радамыштым ончалаш гын, тӱнямбалне да кугыжаныште ешыштат вучыдымо вашталтыш-влак лийыныт, кугу событий-влак шарнымашеш кодыныт. А 2015 ий мом конда, тидым ик ий гыч лончылаш тӱҥална. Пошкырт кундемыште марий юмын йӱлан республикысе общиныжым ыштынешт. Тыгай иктешлымашым марий уна еҥ-влак семинарым эртарыме годым ыштеныт. Погынымашын участникше-влак шнуй ото-влакым да тошто марий йӱлам аралыме нерген каҥашеныт. Рӱдылан Мишкан районым налаш темлыме. Пошкырт кундемын лач тиде районыштыжо эн шуко марий-влак илат. Туштак Онапу, посна марий юмын йӱла ушем уло, а моло районласе община-влак чыланат марийласе юмын йӱла общинын филиалже семын ыштат. Колымшо курым тӱҥалтышысе жап, кеҥеж, ялысе ӱдыр-рвезе-влак шудым ыштат. Неле пагытым ончыде, нойымым монден, паша коклаште модыт. Шкетан лӱмеш театрын сценыштыже угыч Сергей Николаевын пьесыж почеш шындыме калыкын йӧратыме «Салика» спектакльже. Тудо марий театрын репертуарыштыже гына огыл, театрын уло фондыштыжо 33-шо ий гычак эн почётан верым налеш манам гын, очыни, йоҥылыш ом лий. Икымше гана тиде спектакльым 1933 ийыште ончыктеныт. Шоналташ гына, 40 ий сценыште. Мутат уке, тиде жапыште режиссёр-влакат, артистат ик гана огыл вашталтыныт. Салика рольымат эсогыл 17 тӱрлӧ состав модын. Тиде ганат рольым чоҥаш самырык артист Светлана Александровалан ӱшаненыт. Идем! Идем! Ынде иктаж арня лиеш, висетымат от ончыкто. Да, шкат палет, шканетат оза отыл гын, мом шонет, тудым от ыште. Салика спектакльыште мыланем Василий Александрович Саликан рольжым ӱшанен. Тиддеч ончыч мый Маринан рольжым модынам, Роман Алексеев тунам ӱшанен ыле. Саликан рольжо чыла актриса, наверное, моднеже. Мыйын шонымаште тиде классика. Но мый садак лӱдынам тиде рольым модаш, тиде рольым ышташ лӱдынам. Мыланем моткоч келша ыле Марина. Но тыште мыланем Руш манмыла, пришлось Саликам умылаш, ыштен ончаш. Но оҥай, пеш оҥай роль. Тау Василий Александровичлан ӱшанымыжлан. Могай проблемыже лийын, тиде муро шотышто мыйын шукыжо проблема. А тыгеже тудын кӧргыжӧ чонжымлан моткоч келша Саликан. Йӧратымашын да торжалыкын, поян да йорлын ваш шогалмышт. Ваш йӧратыше еҥ коклашке пурен, Саликам поян еҥлан ӧкымеш марлан пуымаш кажне зрительын чонжым вургыжаш тарата. Эше кодшо курымышто возымо пьесе тачат калыкыште йодмашан. Кок шагат утла шуйнышо музыкальный комедий ик шӱлыш дене ончалтеш. Шкешотан классика, Шкетан лӱмеш театрыште эреак шке вержым муэш. Кажне режиссёр тудым калыклан уэмден, шке семынже темла. Тиде гана Салика премьерым калык ончыко театрын художественный вуйлатышыже режиссёр Василий Пектеев луктын. Каласыман, тиддеч ончычат эше 15-лымше ийлаштак Салика спектакль дене пашам ыштен. Тый еҥлан сайым шонен от керт. Тый уло кӧргет дене шкендым веле шонет. Тыйын шӱмеш, тыйын чонет еҥым кишкыла чӱҥгалеш. Тый еҥыным кочкат, еҥыным шолыштат. Еҥ пижын ден илет. Салика вет мемнан 16-шо, 16-шымше ий гычын марий театр репертуарыште эреак лийын. Маюк Егоров шынден ыле, тиде уж манна классика, тиде автор, самырык автор Сергей Николаев, але тӱҥалше веле еҥ, а Маюк Егоров Москва гычын тунем толын уже профессиональный режиссер семын. Санден тин спектакль театрыште вот чынжымак вот чылт театрыштак шочын. Сергей Николаевын Полатовын сӱанже изи пьеса негызеш. Артист-влакын тыршымышт дене, режиссерын тӱрлӧ шонымашыже тушко шыҥен. И вот Сергей Николаев режиссер ден пырля, артист-влак ден пырля тиде пьесым угыч тӧрлен, возен, ачален. И вот тыгай классический вариант шочын. Салика спектакль тачысе илышлан келыштарыме. Тидлан постановкыш у йӧн семын марий памаш куштышо ансамбльым да марий кундем семӱзгар оркестрым пуртымо. Нуно артистын модмыжым ончен келыштарен шоктеныт, а артист-влак илыше сем почеш муреныт. Икымше гана оркестр театрыште 2015-ше ийыште майыште «Молан вашлийым тыйым» постановкышто шоктен, но тунам семмастар-влак оркестровый ямыште верланеныт ыле. Кокымшо спектакль тиде премьера ыле, Элнет, а таче вот Салика. Чыла мыланна оҥай. Тиде вет ик кузе артист-влак модыт, ме тумбалне улына, да, а ӱмаштыже даже оркестровый ямыште тиде, конечно, пеш тыге мыланнаже, наверно, вес семын шкенажым, ну, колына, да, артист-влакым она уж, даже оркестровый ямыштыже. Но тыште чыла вуйлатыше мемнан дене тыге мемнам вӱден наҥгаен. Эн кугу пашаже тиде, конечно, Алексей Васильевичын. Вет Алексей Васильевич спектакльым ончаш толеш, репетицийышке коштын. Тудо чыла инструментовка-влакым мемнан оркестрлан ыштен. И мемнан деке артист-влак филармонийышкат толыныт, муренут мемнан почеш. А вара ме иже уло спектакль вот чыла действийым каймеке, вот ме шоктен улына тыге. Ме вик спектакльыште она шокта. Ме вашлийына. Салика ден Эчук, Марина ден Чопай, Полат Акпай, Ози Кузи, Терей кугыза, Эчан вате. Саликан геройжо-влак таче чылаштлан лишыл улыт. Нунын пӱрымашышт верч кажне ончышо тургыжлана. Садланак, очыни, Салика спектакль калыкыште йӧратыме. Тидымак черетан премьер пеҥгыдемдыш. Тудо аншлаг семын эртыш. Спектакль кайыме жапыште зал тич погынышо калыкыште рӱж совым кырымаш, жапын-жапын рӱж воштылмаш але шып тургыжланымаш шижалтын. Тиде спектакльым ончымак шуэш вет. Марий театрыште Салика спектакль репертуар чын йомын ыле. Кином ыштен, так кино деч вара спектакль лийын огыл. Тиде спектакльым ончымо шуэш. Вот иктаж 30 ий ончын, наверное. Ме тышке спектакльым шынден онда Салика спектакльым. Ме тыште Терей кугызам модынам. И вот первый кок постановкым шындышна руш театрыште, вара тыште. Эрден кечывалым шынден улна кастене, и кастен шинченак колыштына ик пӧръеҥ ойла: «Мо, что там Саликетым, манеш, народ идет, идет, манеш, идет, идет. Что там такого, ничего там такого нет, манеш». А вот марий калыклан тиде спектакль шерге. Тиде спектакльым йомдараш огеш кӱл. Мый шкежат тиде спектакльыште модынам, кок гана шынден улна Морко калык театр, Терей кугызам модынам. Саликам ончаш толын, шукын улына, родо тукым ял гычын толыныт. Тиде у составым ончынена да таҥастараш. Ончычо коштынам, Саликам ик гана веле ончен омыл. Вот таче у состав, самырык-шамыч ончена. Кунам келшымаш уло, кунам йолташ-влак пелен улыт, нимо деч лӱдмаш мый шонем. Йолташ полшат. Тыге еҥ кидыште йӧсланен илымешкет, мый декем илаш пуро. Такше огеш мо? Молан? Марий укеш. Мый але шоҥгак омыл. Мыйын ик шот дене чыла уло. Чиен шогалаш сай вургеметат лиеш. Кычкен лекташ сай имнетат лиеш, Эчук. Вара адак мо лиеш? Тулык пайремым йӧратыше ӱдырамашын Эчан вате рольым таче Светлана Строганова модеш. Лачак тиде уста артист кужу жап Салика рольым чоҥен. У роль чотак ойыртемалтеш, но пашалан пижат гын, тыршет гын, чыла кӱлеш семын лектеш, ойла Светлана. Мыланем марлан каяш але улыда, мый але самырык улам. Нимат огыл, мыят самырык каенам, юмылан тау. Погымат погенам, шочшымат ыштенам. Ана-влак, ийза! Салика спектакль тӱрлӧ ийготан зритель-влаклан келшыше. Тудо кажнын чоныштыжо кӱлеш верым муэш. Тиде ганат калыкын йӧратыме музыкальный комедийже шке сомылжым шуктен. Театрыш толшо кажне еҥ чоныштыжо сымыктыш ден ылыжше тулым пеленже наҥгаен. Тыге ик жап театр шӱлыш дене ила. А кӧ ончен шуктен огыл гын, тыгай йӧн эше лиеш. Вес гана уэмдыме Салика спектакль театрын репертуарыштыже 35 апрельлан 15 шагат.